Wel, ni ma heno i'r ymarfer un cyn diwetha o ymarfer y Tynnu'r Gelyn ar gyfer mynd mas i pencampwriaethau yn barod i fynd heno wedyn. Dechrau gyda'r ffermwyr ifanc nes i yn Llannewi Brefi, tynnu gyda tîm y clwb a wedyn tynnu tîm Ladies Pink a mynd ar draws Cymru mewn gwahanol gystadlaethau a dechrau cael y buzz o'r cystadlu. O'n i tua 15 pan dechreuais i dynnu a wedi bod fan hyn a fan draw yn tynnu dros y blynydde diwetha. Erbyn hyn wedi mynd rhy hen i'r ffermwyr ifanc a felly'n tynnu yn y tîm oedd agored a wedi cael cynnig gyda tîm o Gaerdydd i dynnu ar lefel y Deyrnas Unedig yn ddiweddar a wedyn cael y newis gyda tîm wedyn so Cupid Hill i dynnu i gynrychioli Cymru wedyn ar lefel y byd mas yn Sweden fory wrth gwrs. Dechreuodd diddordeb fi trwy chwaer fi yn dod adre o training cyffi i noswaith yn gweud o ti byth gallu neud a wythnos nesaf si gyda i training. Wrth fwynhau'r ymarfer na des i gwybod amdano'r tîm yn mynd i Sweden a nawr fi ar y tîm a di Mercher fyddai ar yr awyren. Wy'n Llannewi a mae gwawr yn byw ar gyrion Llannewi fel eang ar draws Cymru yn dod at ei gilydd a mwynhau gwneud y Tynnu'r Gelyn wrth gwrs. Ni'n gweud i unrhyw'n siarad achos bod e'n anodd a bod training yn really anodd. Mae fe'n hwyl fel mae clwb ni sport yw ei gyd. Ni mas na am 5 diwrnod. Wrth gwrs hedfan mas bydd cyntaf bore fory ac yna pwyso mas na. Wedyn byddwn ni'n tynnu dydd Iau, wedyn mwynhau ar y dydd Gwener, ar y cyfro wrth gwrs, a tynnu eto ar y dydd Sadwrn cyn hedfan nôl adre ar y dydd Sul wedyn. Gobeithio byddwn ni wedi cael llwyddiant a wedi gallu wneud Cymru fach yn browd.